ka lae? Espero ke kolega sira di'ak hotu. Agora, Canal da Família do Seu Rebocho. Meu nome é William. Bem-vindo ba ami-nia kanál Família do Seu Rebocho. Meu nome é Agora, ne'ebá William no ha'u mana Ina. Agora, ami atu ba William sira-nia bizavó nia uma. Agora ha'u iha kareta laran hela. Ita hasoru malu fali kuandu ami to'o iha ne'ebá. Agora já chegamos em casa da avó. Gostaram da viagem? Eles não fizeram viagem, filho. Bem, agora ami to'o ona iha sira-nia bizavó nia uma oin. Agora ha'u para ona kareta. Ha'u sei bá hasai sasán. Depois lori sira na'in-rua tama ba sira-nia avó nia uma. Essa é a casa. Casa da avó. Avó. Olha, vem quem? Ó, minha amiga, tu tá aí, minha amor. Eu tô pequenininha, tá a fazer o quê? Passou bem? Passou bem? Vá, passou bem. Vá, passou bem, vó. Passou bem, vó. Anda, meu amor, anda, anda, vó, anda, vó. Bem, agora ami iha sira-nia avó nia uma laran. Ne'e ida-ne'e William ne'e to'o langsung televizaun. É sempre assim, quando chega em casa da avó ou bisavó, é sempre agarrar no comando para ver televisão. William. E eu estou a ver televisão. E a Jennifer? Não? Vamos a ver, amor. Vamos. Pura talaka. Ferik mak halo kedas. Olha boneco. Boneka sira-nia avó tau lai ne'e, kuandu nia mai hein halimar de'it. Vá. Vai lá buscar. Tem mais aí? Aham, pronto. Anda. Mais. Vai pra fora. Anda. Calma, menina, calma. Então, Jenny, o que é que tu estás a ver? Estás a ler? Tá, tá calma, tá morta. Estás a ler o Bíblia? Agora lê. Ei. Vai aqui, William, vai comer, né, filho? Comer carne. Sim, carne que nós trouxemos da casa. E salada. Salada. E só arrozinho. Tá aqui o arroz. E arroz. Arroz? Não te escolhi arroz. Mas tem que ser. Não. Sim, senhora. Não. Sim, senhora. Não. Agora é a mãe com a mana, tá bem? Agora vamos com a mãe. Com a mãe. Primeiro, peraí. Agora todos juntos. Tá? Agora é Jennifer. Agora é Jennifer. Ela sabe. Bem, agora oras to'o ona para ami atu bá uma. Mas antes bá uma, ha'u hakarak hasai foto uitoan ho Jennifer iha nia avó nia uma. Depois mak ami bá. despedir-nos. Adeus. Mas lá só vai buscar. Bem, agora ami preparadu ona iha kareta laran. Ami atu fila fali ba uma. Jennifer mak ne'e bá hela. William. Bem, kolega sira, ami to'o ona iha uma. Home sweet home. Loron rua ami la iha ne'e. Ne'ebé kontente la halimar fila fali mai ona ami-nia uma. Ami-nia perjalanan tem durasaun selama 20, 25 menit. Ha'u sempre la'o neineik, ne'ebé ami foin mak to'o. Biasa ne'e ha'u-nia la'en mak lori kareta, entaun ne'e 15 menit de'it ami to'o tiha ona husi nia avó nia uma mai to'o iha ami-nia uma. Mas komu ha'u mak lori kareta ne'ebé ami la'o neineik de'it, tanba ha'u ema ne'ebé ta'uk-teen. La'ós ta'uk-teen sih, ha'u ema ne'ebé mak kuidadu demais. Desde ha'u primeira vez kaer kareta iha Inglaterra to'o iha ne'e, ha'u sempre kuidadu hela de'it. Ha'u nunka pernah xoke. Mentira, mentira. Ha'u pernah xoke ona, pernah xoke ema nia kareta, ne'e dala rua kedas, ha'u pernah xoke dala rua. I depois loron ida mak ha'u sei konta ba kolega sira oinsá ha'u-nia esperiénsia kaer kareta iha Inglaterra no mós iha Portugal. Mas iha Portugal ha'u pernah xoke ema dala rua. Ami-nia vlog mak ne'e de'it ona, espero que kolega sira gosta. Keta haluha subscribe no mós halo komen ruma ou share ba ema ruma. I depois mak ita hasoru malu fali iha next video. Adeus.